Amistad, tekoayhu. No existe un espectáculo más grande en el universo que el de una persona acudiendo presurosa en ayuda de un amigo. Ndaipóri mba'e tuichavéva ko arapýpe ku peteĩ tapicha oñembojárõ pya'e porã oipytyvõ hag̃ua iñangirũme. Inocencia, ánga sakã. La inocencia es la luz del alma. La inocencia es la esencia de la bondad que existe en el corazón de cada ser humano. La inocencia es la ausencia de maldad en nuestra alma. Ánga sakã niko ñane ánga rendy jajái. Ánga sakã niko pe marangatu pytũ oĩva ñavõ yvypóra korasõme. Ánga sakã niko pe ñaña pore'ỹ ñane ángape.